Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, smrmuiq muiq-eu Kalizaq pyeuflar-awq laer maeqnaeq ma de. Smrmuiq muiqlar mawf mir-a lor. Tov-aer mar-iq, guiqlanq dawq-anr narhaq sher. Aqjox-aer janr-awr smrmuiq yamuiq lar ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr guiqlanq dawqkawq-anr maqjaw minav-aer, tiqkhaer khaeq dawqja ja cawq ma. Ngar nawmaf naeq-aer yawqnan navluf tanqjoe lar gha-eu lafkhoer, ghaq biflaf paq-aer jav-eu maqaer, maeqlanq naeqlaf paq-aer ghae-eu maqaer, nawmaf-anr tanqsar ma. Ngaq-anr dawq ngaeqcawq le-awq. Ghovshaw nya-eu jeq maqaer, maqghovshaw nyani maeqlanq paq-aer ghae-eu jeq maqaer, nuinoeq nuidur biflanq naeqlaf-awq. Guiqlanq huiqma. Yawqnan navluf narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav, Miqyaer-euq nuisar bi of bi ya-eu guiqlanq yale luf-ur. Teu uqtaf, nuijan anr-eu lafkhoer noeqtmq taq-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr yajawr-eu gharduq daefzir yawshuif yanya taef-a laer jan-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Jarlif lafkhoer-euq dawqdaq tiqdawq narhaq sher. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer smrmuiq daefmuiq-eu navmaqtser, yawtsaq yawdawr lafkhoer arcuiv taef-aer ya-euq jeq guiqlanq huiqdzaeq mae. Guiqlanq bawdzaeq mae. Tsaq-eu pav yawq khawr-eu byan-eu caerdar khavpuq, Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-awr, paeqbyan savbyan gar aqyawf mawrmawf mae. Pyurshuir nymrmuiq aqda jeqbir, miqyaq yawbymr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq mae. Yawdoer yuf ngae maqdaev, nymrgawq khawqmaeq maqloq-a. Nymrgawq shaq maqmi nya-aer, mrgar gaq-eu tsawrhaq pyurshuir jaqle taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae nymq-mr smrmuiq muiqmawf mir-a lor laer aer-eu garkawv dzawgeuf ma. Heu-aq, shiqshaq jir paw muiqlar-eu jeq maqngeur-a. Saflar paw smrmuiq muiqlar-eu garkawv mae. Nawr saflar paw smrmuiq muiqlar mawf mir-a laq? Saflar paw smrmuiq muiqlar-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Tiq, tiq muiq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu. Nyiq muiq tiq muiq-aq, yawqha-euq tsawrhaq-anr gaq-eu. Smr muiq tiq muiq-aq, yaqsiq tsawrganr pov gar gaq-eu mae. Teumirnae, nawr heudeuq muiqmawf mir-a laq? Tov-aer mar-iq, nawr heu tiqjeq sar-ir tiqjeq yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Yawbae-euq muiq aqjeq-aq, Miqyaer-anr gaq-awq laer aer-eu mae. Maqkuv yawhuiq 12 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, nawq-euq nuima, nawq-euq saflar, nawq-euq nuinoeq nuidur, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Nyiq dawq tiqdawq khawf, nawr nawq-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Yanrdawq khofdawq-aq, heu nyiq dawq navmaqtser huiq-eu-aq maqpar jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr heudeuq narkhaq geuf jir coer paq-aer ghae mir-a lor. Nawr heudeuq narhaq geuf jir nya nar, smrmuiq tiq muiq muiqlar taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr gaq-eu aqjeq ya ta. 1 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 9-anr hawsher. Aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq jav mae. Myavnuiv maqmawr haw-aer naqbawr maqgaq haw-euq maqnoeq dov coer-eu jeq, Miqyaer-anr gaq-eu deuq-euq gharduq Miqyaer laeqhmq lavsav taq-eu jeq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq yaya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui khawf aqyawf-anr gaq-awr, tiq ghaq tirghaq yagaq mae. Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, Kalizaq cawqcawq maqgaq nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha yamawr luf-eu Kalizaq yawkaq maqgaq nya nar, maqya mawr-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya nmr. Kali nae aqdui-anr biftaq yaf-euq dawq-aq, heulof-aer mae. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq Kalizaq cawqcawq yagaq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer aertaq-euq mae. Yeqpaqnir yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr, ghaqler-eu ghaq pyeuf-awr, ghaqler-eu baoq biflaf taef-a. Aqyawf nawq-anr nuikhanr shir-awr, nawq-anr gaq-eu jeq baqdanae yawshuif bidaef parlar taef-a. Aqyawf nawq-anr nuima tsaq-eu laqkhaq caer-eu cardawq car-awr, bawq-iq ghaeluf-eu tsawrhaq lof-aer byawq gha-eu cardawq car taef-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, nawq-anr ciqtaeq ciqpi taq-euq nawq-euq shaqyanq dawqtawvluf, nawr daq ga-awr shafdawr-eu jeq dawqtawvluf, ngar yurdzae jir-eu ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu aqjeq yata laer aernar, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shir duidui-awr, nawq-anr ciqtaeq ciqpi taq-euq shaqyanq yawqjeq navluf-anr aqyawf yurdzae jir-awr, nawq-anr bibuq bi law-ir-awr, nawq-anr laqkhaq bi caer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr gaq-awr yamr-eu jeq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Aqdui daefluf-eu heu lawr-eu jeq lof-aer Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, nawmaf mrpaq-aer ghae-eu marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nawmaf-euq nuima povlav lavdov-awr, nawmaf-euq lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bi janr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq hawr-eu aqyawf nuima tsaq-eu jeq byan duidui-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq muiq tiq muiq-aq, yawqha-euq tsawrhaq-anr gaq-eu garkawv mae. Yawqha-euq tsawrhaq-anr aqjox-aer yagaq ta. Yawqha-euq tsawrhaq laer aer-eu aqgeu deuq-aq, jan-eu Kalizaq cawqcawq-aq, yawqha-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer, Maqkuv yawhuiq 12 yawnyir 31 lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Nawr noeqtaq ma laq? Zanrdawq khofdawq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq dzaeq-eu nyiq dawq khoer aqjeq-a. Miqyaer nawq-anr gaq-eu lof-aer, nawr Miqyaer-anr gaq-awq. Nawr nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq heu nyiq dawq taqngae. Aqdui yawqnan navluf nuima lafkhoer pitaq-awr jawr paq-aer ghae-eu dawq pyeuf-eu mae. Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer tsawrhaq tiq ghaq na aerkhawf, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr muir nar, aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha mawrluf-eu aqyuif aqnyir-anr maqgaq nya nar, yawqha maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu mae. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr yagaq mae laer biftaq-euq dawq khoerdawq-aq, Yeqsur nae aqduimaf-anr biftaq yaf-eu dawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 34, 35-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer, ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer, tsawrhaq dawqtawvluf yasiq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui Aqkaqyaq-anr siqnya mae laq? Aqdui Aqkaqyaq mirkhanq ngaq khanq-anr jawrluf mae. Taiq, Lar-or, Mam, Laqbuiq, Virnav mirkhanq heudeuq-anr jawrluf mae. Miqyaer aqdui Aqkaqyaq-anr khawf siqnya mae laq? Aqdui Aqkaqyaq yawqhar yawqha-euq mirkhanq maqbaw nga laer-aq, yawqha-euq mirkhanq lof-aer durni, aqcawq-euq mirkhanq-anr ghoe-awr jawr-awr, khoerjeq-eu tsawrhaq pyeufni, Miqyaer teulof-aer aqdui Aqkaqyaq-euq jawrduq jawryar laeqhmq taq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 17 yawnyir 24, 28 lafkhoer aer-eu, mirtsaq tanqkhawr khawr-eu khoer-euq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr bae-euq Yawsanr Miqyaer-aq, mqsanr sanqpaq misanr sanqpaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae tsovtaq-euq uqduq tanqnymr-anr jawrnya-eu maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae ngaeqghae bosav-awr mrcu naeq nya-eu jeq-anr aqyawf maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf-anr daef-eu jeq, saf ghawr nya-eu jeq hawr-eu yawqjeq navluf-anr bif-eu ghaq aqyawf mae. Tsawrhaq tiq ghaq or nae mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr aqyawf nae taef-aer baetaq-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr byavtaq-euq mae. Teumirnae, tsawrhaq dawqtawvluf yawdaef daef daef-aer jawr nyani, aryamq deuq maqaer, jawrduq jawryar deuq maqaer, ardanq bae ngae nae maqaer, baetaq-awr toftsaq jivtsaq taq-euq mae. Aqdui Miqyaer-anr laf sawv sawv-aer pov nar, sawv yaq-awr povmawr nyani, khoerlof-aer baetaq naeq-eu jeq pyeuf mae. Khoerlof-aer aer-eu taef-aer khawf, Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf naeq-aer garmanr kaq-eu maqngeur-a. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer daefluf jawrluf luvluf lavluf-eu ma laer aqcawq nae aertaq-euq jav-eu lof-aer mae. Nawmaf-euq tsawrhaq dawqcar bof-eu deuq khawf, tiqcanr nav ngamaf khawf aqyawf-euq yama laer aertaq-eu gar dur-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqkaqyaq noeqtmq khar ya mae laq? Ya mae. Miqyaer-aq, Aqkaqyaq-anr keuvni gaq-awr, Aqkaqyaq-anr khawf noeqtmq-eu jeq biftaq-euq mae. Aerkhawf, maqpov nar-aq, maqmawr, maqsar nar-aq, maqya nya-a. Maqmr nanr nar-aq, maqya geuf maqya jaq. Maqkhawf dawr nanr nar-aq, maqya dawr-eu lof-aer dur mae. Maqpov nar-aq, maqmawr, maqsar nar-aq, maqya-eu beu tawr. Miqyaer-aq, tsawrjeuq maqtser pav-aer yawqjeuq yawqca navluf-anr gaq-awr noeqtmq-eu jeq bif ghaq taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer khaeq laer aqlaf cawqja-awr bifnaeq ngae maqyur nar, nawr nafni mae. Aqkaqyaq noeqtmq khar ya mae laq laer aernar, noeqtmq khar ya mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, mirtsaq maqbae minav-aer nae aqdui-anr gaqluf-eu mirnae, Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Aqdui aqyawf-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr khawr-eu iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Aqdui aqyawf-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr khawr-eu iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Yeqsur Kali baqdanae aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflarni yawbae ngae nae aqyawf aqdui-anr tserpav taq-euq mae. Khoerlof-aer janrnaeq laf-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Aqdui aqyawf-euq guiqlanq-anr bi jaceuq-eu laer Miqyaer yawr gaq-euq aqyawf-euq zaqyo lafkhoer yawshaef khanqsaer huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu mae. Zaqyo-euq siq baqdanae aqdui aqyawf-euq lafkhoer kakhof-eu jeq ya-euq ma. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr huiqdui manrdui dui-eu mirnae, aqyawf aqdui-euq ban-anr mur-eu deuq-anr pyaeqnaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq deuq khawf, Miqyaer lafkhoer noeqtmq-eu jeq yanya mae. Noeqshiq noeqmawr nya-eu deuq-euq nuima lafkhoer yaqsiq tsawrganr jawrkhar ya-awr, aqdzawq argan deuq-euq nuima lafkhoer yaqsiq tsawrganr maqjawr nya-a. Tsawrjeuq bihuiq bimanr lar-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr pyeuf-awr, tsawrjeuq piq-ir byov-ir ni mr-eu ghaq iqbax mae. Iqbax-aq, tsawrjeuq bicawv-ir-awr lavpiq lavbyov-eu ghaq mae. Miqyaer-euq yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq-anr khawf, aqdui maqbi yanya ni lavcoeq lavcawv-eu ghaq iqbax mae. Teumirnae, iqbax maeqnan caw tae-eu tsawrhaq shir-eu mirkhanq-anr ir-eu garma kanr-anr can-eu mae. Yaqsiq tsawrganr khawr-eu noeqshiq noeqmawr noeqdov lafkhoer taef-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui-euq khoertav tiqjawr sar-iq tiqjawr myaqlarni aqyawf janrnaeq laf luf mae. Arhu Miqyaer aqyawf-euq nuinoeq yaftaq-euq khawf, nymq-mr aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqyawf Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer khoerlof-aer janr-eu nuima tsaq-euq mae. Panmaeq naeqlaf-euq khoer-aq, aryamq keuvlar ngae, mq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf, mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf, Kali-anr taef-aer bigawf bibaw ler taef-a. Aqdui khawf, Kali baqdanae jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf nuima tsaq-eu bibyan lar-eu laer Miqyaer noeqcaev taq-eu lof-aer, yawbae ngae nae aqdui-anr tserpav taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smrmuiq tiq muiq-aq, yaqsiq tsawrganr pov gar gaq-eu jeq mae. Dawqdaq yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr-euq duqcir mae. Yaqsiq tsawrganr khawr-eu dawqmaeq dawqtsov-anr byae-eu deuq-aq, aqdzawq argan mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 7 khawr-eu 8 lafkhoer aer-eu, Dawqtawvluf navmaqtser nawr pov paq-aer ghae-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr mae. Nawr aqgeu jeq ya-eu maqkaq, noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq yani laejae-awq. Yasiq tsawrganr-anr taqhuiq nar, aqyawf nawq-anr ciqhuiq ciqmanr taef-a. Aqyawf nawq-anr aryaev uqkhov bikhov naeqlaf-awr, muiqdui dui-eu shuir uqkhov biflaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr noeqtaq ma laq? Smrmuiq muiq-eu Kalizaq pyeuflar-awq laer aer-eu mae. Smrmuiq muiq-eu Kalizaq aqjox-aer yapyeuf ta. Uqshoe ngar smr jeq aernaeq dzeur ghaq-eu ma. Tiq muiq-aq, Miqyaer-anr gaqnya lar-eu jeq bimyaq lar-awq. Nyiq muiq tiq muiq-aq, yawqha-euq tsawrhaq-anr gaq-eu jeq bimyaq lar-awq. Nyiq jeq tiq jeq-aq, nawr nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Heu-aq, yanrdawq khofdawq lafkhoer huiqdui dui-eu dawq pyeuf mae. Smrmuiq tiq muiq-aq, aqjeq-a, yasiq tsawrganr pov gar gaq-awq. Noeqsiq noeqmawr nyalar taef-a laer aer-eu mae. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaq-eu aqnav ni gaqluf le, tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanr lavsiq laer ngaq-euq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer de. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaq-eu aqnav ni gaqluf le, tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanr lavsiq laer ngaq-euq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer de. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Tsawrjamq teu ghae dzeur-ir shawr duq kaqzaq, tsawrgawr duq toeq tsawrgawr, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr siqnya-eu duq kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nga. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya lar-ni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu, maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiqnya-eu duq kaqzaq, meuqtaeq meuq-lawr mirkhanq jawrluf nya. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya lar-ni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.